Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 3 tarík Me 2024, akéri thaimot eriya. Zoñlot mazé maincótti beggín tákonor baade yó sotorko táa foré, húciyar táa foré. Zoñlot mazé kamel beggín tákonor baade yó maincótti húciyar táka foré. Ziyán Arkanor masala. Baátti de maincé botbaraibó, botbaraibó, ek ekzone ek ek dilla cíkai dibó, ar zone yó tase fán goríbo. Ín óiye de Nozimul Alom চৌধুরী hoó de Thailendottú 2017 mazé hoitó de. Yá hoto চৌধুরী neillí, besara mori giyé, Allah rahmot gorók. Zoñlot mazé sab kuch hone ke baad bhi satark rehna padta hai, mani húciyar táka foré. Ar ekkán zagar mazé giyó, héçe noiya dosti óibo, noiya pecán óibo, noiya jan pecán, noiya sina una óibo, noiya dosti óibo, noiya ham goríba, noiya keyalat óibo, bekkún noiya óibo. Ekkán zagattú zodi arekkán zagat zo, zene ki tuñí Bangalottú Bormat giyó, héçe noiya manúic loi faiyó, noiya pecán óiye, noiya sob kuch. Kabhi kabhi insanottú balai, balai nathok ó gora foré. Uggúa eéñte bala manúic, híbare maincé bala buli buzér. Yar baade no, íbattú aró balai, bala de yíanor nathok ó dahá foré insanottú. Thaime, thaime, thaime. Manúic íba bala. Yar baade no nathok goríyore aró balagan dahá foré. Kiyá hoi faro né? Mousume héndilla goré de. Mousume héndilla goré de. Aijjar hóborot zai. Bormare añára Rohingya kissú maincé military sorkarore beci niros buli buzer, Mogore beci barik buli buzer. Tóile dinor hóbor dine, kintu Bormar television-ottu añára hóbor ókkol loiyóre, Rohingya ókkole buzito saádde, héçe kissú miyai di di onoráre fúnai din budin. No? Rohingya kissú manúic beci buddíwala kuwalonor zoriya, ítara hoódde ki Bormare saan noidde Mogore do. Borma furi giyói kailla goru dai zaiboi. Allaye beggúnore hoiyar douk, 100 bosore dane so. Ho bosor? 100 bosore dane so. Kiyá? Haçahaçi maramari hín tar ham. Itare uitare don, itare itare don. Ebarot maze 1965-or maze ódde, 65-ot 70-ot ódde hín, óiye de hín loi aijjó 2% udda no aijjó. Añára bekkúne buzír, fúnedde itara maincóre lippara bañai der. Aró dhoóñr dhoóñr buz ókkol de, tui górot tái ken buz? Tui górot táiyore tui edún kaman zanodde manúic, eto dóilla gorí faredde manúic. Tui ken górot, ettí tái ken buz dór mela mariyore? Beçi ó asé né fóti? Fuainde hotá mane né? Baki óre hodún, manúic hodún, da asé, ham goríbolla goille de hítarare ze buz diya dór. Gór ma beçi óiye hotá mane né? Yián hoó. Tor buddí yó ma thaith ói zaibói. Kiyá? Beci point of view buzí faro dóile loiba de, noóile fattir gillar hotár mazé moza no faiba. Saiyó faida nai, sóre sóre zo. Bormaye ki goijjé só? Aijja BBC-ttu elan dedde, UID hoódde, ID card uggúa lawa kattún noiya neelaiyé. Lal card tákonor baade, Bormar citizen card tákonor baade, bekkín mozbut tákonor baade, ar uggúa card banaiyé, lawa kaiyé. Hóde tuáñrattu, ziyántu Mer 1 tarík keloti bidecót neela gola bon, no? Baár decór mazé zaiyó bon, aiyó bon. Toi zaráttu bosór furaiye, 18 bosór óiye, hítara hoódde military gólé bái. Zará 30 bosór fán, 35 bosór fán umor óiye, aiyó military gólé bái. Óiye né? Ar manúic laibó né ítarattu? Eé? Roiyé. Rehi baat. Tóile tará zaiyóre ki gorér ehón? Hoódde bon gorí diyé, UID card laibó. Toi ID card, tor ID card laibó, en hoódde ID honnúa, lawaka iyen noiya nelaiyé de íba. Híba lawakattú loite bicí thiañ za. Hín lal card asé de hítattú udda, ítattú luwa foredde, ítattú nai de ítattú sual udda gara no fore, lal card asé de ítattú luwa foredde. Aine? Toi íte yíanoré de asé ki goríbo? Card yían loi faille, ek dinolla zadde, dui dinolla zadde, Cinattú, Muserintu faradde ítara, Mrauderintu, Thailand faradde ítarattú, tin dinolla, dui dinolla passport loiyóre gile 80,000, 90,000 thiañ, 1 lak thiañ. Ítarattú yían lage, lawakattú ana gó foribó. Yían sára faraitó doni nai. Faraileyó ai no faribi. Aine, okuló dóribo, ekuló dóribo. Tóile, zodi se héndilla maincóre tonkis goródde óile, tuñí asó né, eçe ar manúic asé né, manúic beggún mootor hañsé hañsé no zagói. Yar baade zaiyóre, age zaito de 500, 1000, dine faraito de, ínottú ekule ekule bizines goróinna, ehón 200 udda faroinna nai. Lawakar, ín der hoçé, lor hoçé, ín tuáite tuáite maincé manúic óurot fori zargói. Eé? 200 udda dine no farar. Roil né ar? Eé. Sorkare goille héen fare, íta sorkar loi félai hoódde, íta hoçé héen hoódde. Ó Rohingya ókkole hodún gal maródde yá, hoódde añí dec loi, ítara hoódde, hoódde Rowam Runi loi félai, yá diyan asé de, 19 sanottí, 18 sanottí, sare dahottí loi ói tin sara asé de, aijjó udda íte keéngorí tonggorí faijje saá tore. Keéngorí tonggorí ore tore tonkis gorí faijje. Yar baade zaiyóre bidecót giyóre hítara passport héçe zaiyóre zodi sorkari bankor mazé thiañ no foóñsodde óile tor passport no baribó. Óho, bidecót zará asó, Bormar manúic, hítara fuicá hamaiyóre sorkari bankot, Bormar sorkari bankot no faredde óile thiañ, hítar passport baraite gele no faraibó. Tui etodin eçe táikkos, fuicá hodi faraiyos, ar no baribó passport, eddurot furaiyé íte. Eddurot lora curi ítara eçe, yá ekkán. Ar zodi sorkari bankot dile, híntu cóte 25 thiañ ítala felaibó. 1 lak thiañ diyó, 75,000 thiañ tuáñr femiliye faibo de, 25,000 thiañ Min Aung Hlaing loi felaibó. Aró ken Borma norom óiye en hoór, tuáñra, ó Rahman Rahim. Aró ken Borma norom óiye, Borma ratiya fúçi zaibo, dinot fúçi zaibo, en hoór, ín ar zindegir mazé no hoiyó. Hotá ín ar hoó no foribó. Kiyá? Yá Karun, Karun bon gorí diyé de, hoódde hítara zodi UID card banailé hítare diya zaibo de Karun, uitare no. Card zará banaiyé, zattú Karun lager, hítare sek goríyore hítare diya zaibo de. Hone card banaiyó, sítai, luwai. Einla gorí tong goillé. Funsiri Amirabad tíyai faribó falla né, de Funsiri de boddaijja zaiboi. Bormar bútore zindigi goitté Funsiri hoçé zaiboi de, boddaijja zaiboi. Kiyá? Hoto manúic daizar goi sare dahotte, houwa daiye 10,000 óibo né military, 20,000 óibo né military, 30,000 óibo né dai óiye de eçe, bicíttu onti 20 zon, yiántu 100, yiántu 200, yiántu 500, 5,000 no furaibo. 3-4 lak military asé de eçe, 5,000 no furaibo. 4 lakor uore 5 lak kañsa asé. 5,000 furaibo né no furaibo? Hétti 5 lakottí ebbe 4 lakottí 50,000 neeli giyói dóro. Aró 2.5 lak asé. Ekku dinot íte 2.5 lak bottí goijjé. Hínor thiañ hontí, zattú háito nái, zattú hotottí fuaiyó dibar nái, tui 18 bosór no fura, tui thiañ de eçé. Ítararé solaibálla thiañ de. Ítattú loiyóre ítar bafmaré de hossá. Ar zin furan cánti ói giyói de, age 35 bosór, 40 bosór dóri duty gorí gorí zin lori giyói, zin furai giyói manúic, hín hamottú zaiyóre kengari pai, military part-or mazé nengeri tamát bottí ói giyói. Manúic hínoré abbar hoddé aiyó 15 bosór dóri tuáñrattú duty gora foribó. Tuáñra lori uddá no fari, tuáñra yían zai bana lori dori tíai táiba de ítararé arai. Añára training giyói, training abbar degói. Hotá buzón né? Hítattú ke manúic hom en hoitóso tuáñra? Raitta fúçi zaibi, dinot fúçi zaibi, ongor. Ar sairó dahottú loi felaiyé de Moge. Óine, ar baki ukkar hotá no hoó, sairó dahottú Moge loi felaiyé de eçé. Óine, yá tar muhtaj. Íte Busidong no zaiyó, Mondu no aiccó, Aikká no zaiyó, ikká rasta beça beggún bon gorí diyé dé, yá keén goríbi? Íte bon goijjé hoilé bon. Hétolla ussator mair fore en hoó de, ussator mair fore. Akérittu mare de ussate. Íba kiyóre no dahá akkuwa íba. E akkuwa iín koume no zane. Borma koume, Mog koume asé de, e oinno oinno zat ókkol asé de, céng céng koume, akkuwa íba no zane. Endilla goríyore, sázaiyore tonkis goríbo de cis yían ítara no zane. Ítara zainné de honnán, há, mariyore, ehón loi felaiyum, raitta loi felaiyum, íba loi felaiyum, fothú mariyore giyói, dái ói de, dar hotá no. Fothú mari, zaga ziyánot za fore, híyanor ekkán sainbot táke, híyanor target táke, híyanot zaiyore uggúa fothú mari, en dano dái ói de, eçe ar no tíya. Kiyólla? Maincé hoó de no fúno, zibá uggúa garuliye, garuliye, af garuliye, hori salan de de, fuñs salan de de, af íba osto hoóñijje de óile, hát far farai zagói buli. Tóu dá, etto hori salan solto, manúic beiman óiyore, otometik ói giyói de, dijital ói giyói de, ehón to hori salan, fuñs salan de de, manúic nái uddó. Toi no sole. Ene, te hétolla uite yíantu fothú gán mari en za zagói de. Cóor yíanor mazé ar dahá no za. Ítara eto nolla aiyé de. Ek kussá, ek kussá, ba dana loi, giya da asé gula loi, uggúa bonduk loi, ek kussá, ek kussá gula loi, hínolla aiyé de, eto nolla. Buijjó né? Toi ítara aiyé de dekíle ehón foto di feler. Kiyá? Foto di feler. Arkanor hálot, aijja hailla bútore tuáñra aró kessú fúno de héndilla óibo. Aró kessú fúno de héndilla óibo. Ere bicí ciz ókkol soler. Yíanot ekkán kessú hotá roiyé, yían añí ehón abbar zaner. Briticottí ziín lana ókkol diyé, yían eddúr tiri diya, uán siribella. Britice ziín lana ókkol diyé, híin Yukreno mari faribó né hoór. Yukrene de asé, hóde Raciyat mari enne tor bonduk diyé de híin, hóde maribella tore diyé de urusul mar. Britice diyé de Yukrenore híin urusul mar, Raciyar mazé maribella diyé de, ezazot diyé. Gazzar mazé Israile de asé, bicí maijjé de, héçe de asé, aijja duniyai agagurar din óilde hóbor gorér din, hóbor gua ókkolor din, hóbor gua ókkolor din, duniyai ma ek ek din, ek ek doillar mazé asé de, duniyai agagurar din óilde aijja hóbor gua ókkolor din. Te hóbor gua ókkolor din de hétolla hóbor gua 100-or uore mari felaiyé Gazzar mazé. 100-or uore hóbor gua, doñr doñr midiyar hóbor gua mari felaiyé, agona bicí maijjé. Hétolla buli óre hóbor gua ókkole Israilor bisar sar. Aziya hóbor gua ókkolor din de hétolla. Toi UN e hoódde 10 fua Novemboror 29 tarikka, 15 zon fuare Israile de asé maijjé de, keéngorí maijjé, híinor 15 zonor mazé háñt zon moijjé, aró hoó zon basi asé. Toi ei zaga yíanot zaiyóre midiya ókkole giya tuillé ki 15 zon fuain híinor kemeraye keéngorí kiccúttu bidiyo goijjé asé. E bidiyo yían loi, kemerar yían loi zura diyé, kemerar gán loiyóre ar kemerar zai zura diyé. De asé góror gua kemera aribá. Toi mobailor gín loi híin beggín zugazug goríyore zaga ekkánot duwa híinore mozbut goijjé UNHCR híinore. Toi ehón pakka goródde, UN e hoódde, e iín loiyóre Israil zaga uánot foóñiccé, ói Borma ziyánot foóñiccé yíanor mazé. Ene zaga uánot yíanor mazé foóñiccé ói. Ar Bormare de asé hóbor gua marar mazé 10 lomborot diyé. Bormare hóbor gua marar mazé 10 lomborot diyé. Hone duniyar gonoinno ókkolore 10 lomborot felaiyé. Toi cis yíanolla buli óre Israil hoçé foóñiccé, zaga uánot foóñiccé. Foila ekkán hotá hoiyum hoiyé de, ziyán ekkán nekiya, Bormar kiccú kiccú zagar mazé ehón, no? Kiccú kiccú zagar mazé, masalan dóro na, soledde ehón hawar bil. Aijjar beci powerful soledde yián ki? Hawar bil. Hawar bilor mazé gáñthi ókkol eri di dái ói, en hoiyóre hailla lota mochúr óiye. Hailla loi aijja loi eri eriya, aijja juar baade beci mochúr óiye, hailla lota mochúr óiye hawar bilor yián. Tóile military ókkol gáñthi eri diyóre dái ói en hoór. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Nejaza ókkol gáñthi eri dái ói. Nejaza ókkol gáñthi eri di no dáibo né bekuf ókkol, yián hoódde yián tuáñrar golot ódde. Bekubor honó ar theng nái. Kiyá? Deja zong hoó de híinoré larái goríbolla raikké de noó. Ín border sói goríbolla uggúa alluwa ana diyóre, héen goríyore, paráre power diyóre, héen gorí raikké de. Ín military noó. Te eçé uggúa duwá dor, ek lombor, dui lombor military táke, lamattú asé de híin e elakar maincóre de de, zaga yíanor mazé. E elakar yíanot de, ó militaryr torfóttu zibá niki eçé ókcok goróinna aibó, íbaré larat táke, tuáñra hoói ibáre hottí boumó beggínoré larat táke. Ek mac, ek macor mazé intu oçé, intu oçé bodol ói zagói. Tóile zaga híanot 600 foijjonto military asé, aré fettí hoóra, 600 foijjonto military de asé Thanacukor mazé táke. Toi Thanacukot tákile aijja zaga yían eri diyóre, jumá baade sak goríyore eri di félaiye, hailla raitta lóti sak gorí eri diyóre aigiyói. Toi ikká bóle, ikká aigiyói enkor, aré fettí hóborottu hoódde, zikká niki aijja bara, acikká bara, tera hoódde noiyóte sini, híkka aigiyói, fosín dhikká, enkor, Thanacuk eri diyóre. Toi yíanot mazé koume hoódde dáiye goi. Eçé luçor maçe ókkol bout, bout zone bout dhoilla luitte. Girós no táile de ze ziyántu fare yíantu loibó. Hámaká ká gorí óile saibó. Toi ze ziyántu fare yíantu luitte, ze zettaran faiyé eriya luthiyóre. Hétokkónor mazé koume dekér manúic ín neiliyóre zargói de. Maincé neiliyóre zargói de. Aré fe hóborottu hoódde, Eprilor 28 taríkka lóti gáñthi híinoré maredde bóle. Duwá tinnúa gáñthi híinoré maredde. Toi Eprilor 28 taríkka lóti maredde gáñthi híinoré. Marilé ki óibo? No zagói, ibá akéri aijja de asé Me macor 3 taríkka ebbe sak gorí eri di félaiye de enkor. Ruáingga. Hóbor uán zanon né tui? Honnán? Neija zong hoóde híin, border guard police hoóde híin, híinoré uggúa alluwe ana diyóre raké de héddurot. Ítarar honó kiccú nái. Ítara ki goríbolla? Manúic híinoré bos ókcuk gorón. Híin larái gorí nozané. Ín moddimar kún ókkol, fulicor uottí mikká. Fulic maniyóre decór moddima toddima hodi ikká loi zaibo, ikká aníbo, ítare ziyól dibo, eén loi zaibo, ítare dóitto zaibo, híin. Yar uottí mikká neija zong giya híin diyé de BGB. Óine? Military hoóde híin ena maramari goróinna bekuf ókkol. Tóile eçé de militaryttú duizon aiyóre baki beggín e zaga yíanor ókcor bainot manúic táke. Mane ek daijja, dui daijja, háñt daijja, tin daijja ziín asé eri. Manúic ín eçé táke zaite bura óiye, bura gas aiyé, koumoré oñçedde, gócedde. Mane zaga ziyánot táke yíanor mazé koumoré gócedde. Añárar elakar mazé Mog asé, Moge Mogoré, Moge Mogoré golai, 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 añáráre thaik gorí félaiye, ítara suñiyóre hár. Mane, to manúic ín bura óiye. Híin bekkín Mog do hoói fare, hítararé maitto hoilé no mare. Taraturi lana cá gorí féle. Étalla sórkare hoói fariyóre manúic híinoré sira gorí loi giyói. Hóde tuáñra gáñthi eri diya aijjó goi. Hítara eri donor fóti fóti aró 300 military aiyóre zaga yíanor mazé góille de, 1 gónta 2 góntar bútore uitará neeli giyói. Mane, 200-300 military aiyóre, 300 kañsahañsi, 280 zon kañsahañsi military eçe aiyóre góille de. Tuáñra híyan no dekó, uán deikkó de. Farar mazóttu neeliyóre oinno Lapugong gáñthit, o aró lamar mazé uggúa duwa gáñthi asé de, híinor mazé giyói de, híin deikkó de. Okulti aiyóre 300 Thanacukor mazé góli roiyé de, 280 zon híin tuáñra suge no dekó, fusár gorí so. Híin military aiccé de larái goróinna. Iín no. Luçor mal de faiyé de faiyé. Uitará zaat de, itará ammade zará goille, itará luçor mal kúb faiyé. Ze faibo fok, nam dóri ke hofor faiyé. Beci bála óiye, alhamdulillah. Allaye dile fare de eri, bondaye dile no fa. Abki kula hale, tuáñrattú yián báfi sa foredde. Manúic ún bura manúic de, híine larái no goríyore salendar ói zagói de, bonna óiye de, híin lari félaiye de. Uitarare aniyore golai diye larái goróinna ókkolore. Military sassa Borma, inor foti Rohingya yo, o, tákite fare. Asé kengori songori hoir. Hotá buzón niya. Yar bade zaiyore, hailla Mondur maze homot 12-14 zon BGB ikkattu ikkattu loi giyé de, hailla manúic mari félaiye de, endilla hóbor asé. Kiya, maijje kiya, hone militeri maijjé dé, ítara hotá añçar dé. Ítara intu zara en hoi, ítara telifón gorí dé. Risala de, mesej de, ítara jowalottú, ítarattú mesej de, ítarare, ítara fai, intu aiyér en hoi ítarare attack goré dé étalla. In fura data detail loi 10-15 zon na sakai BGB area, BGB 10-15 zonore maijjé dé héndilla yó hóbor asé. Kiyá? Hín ítarar manúic dé étalla. Toi ítarar manúic honó maramarit gilé Rohingya koumore, muúnti de Rohingya koumore kessú goittó no de. Rohingya te eçe asé bútore bútore. No maijjó. Ítarare, ítara intu mare dóile, ítara uikkáttú mare, mura uzu mare de. Mogor uzu no mare, koumor uzu no mare, koumi than de eri. Aine? Toi iín kessú hóbor no táke tuáñrattí. E kessú hóbor tuáñrattú no táke, tuáñra héçe uore zai. Bana dái giyói de, dái zar goi de, iín hodún hotá tuli ano deya. Mane, ar hodún manúic, tuáñrar gurufe, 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 hóbor iín gurufór nam dóri dóri yó lamara. Honnín, e dum faiyé de, duwa manúic moijjé de, beci buzóiya kuwalor duwa. Thailandot mazé, Bekine Nojumul Alom Chowdhury hoó de íba Thailandot táiyere, 25 Agost 2017 baadolot íba iyén goittó. Ó untí zo, ó untí zo, kiyá íba uda asé, ki nam hoó, Rohingyattú hoggúa manúic asé endilla yá. Masalan, eçé yó zon asé, honó lidar manúic híinore fundor bari no mare de hoilla honó manúic nái. Honó lidar, zedún lidar basi asé eri añára, Allaye tarare ajor douk, zattaran goijjé. Dukaiyé, dua gora foredde bola zori. Toi honó lidar ítarar fundor bari no hade endilla honó lidar nái. Eilla umor fadde manúic hodún asé, kessú Amerikat mazé yó kessú asé, bura fotara lidar ókkol, na maincé lidar mane, na ítara, ítarare honó izzot gore, na koume izzot gore. Toi hoddin mati tati óra no ere moza goi. Toi ya bout manúic de endilla thaim aiccé, ya hoiyat mot Allar átot hotá, hono hotodin basi in Allaye zane. Toi Nojumul Alom Chowdhury yó Thailandottú táiyere en goittó. Hondilla, íbar boitte be barik rasta beggín sine, mogor sine de ya no de no ói. Tuáñre foila hoilam de, foila ki hoilam de, cúrutti. Noiya zagat zaiba, noiya zagat zaiba, noiya dosti, noiya plan, noiya idea ókkol bonibo. Tuñí baade hoddin hono hamot no zaibo. En cúruttu hoilam de. Toi yá yó hodún manúic WhatsApp ot boiyóre, añí añár bousor loi hotá hoiyí diya, beçi ibar gín uddá di feledde bazi, sóut, abas. Añí añár hálar loi hotá hoilam de, añár bái gurabár loi hotá hoilam diya, folana farata. Bái uare kella uçé duk dor, beçi uare kella duk dor, tor abas de maincé sine, óine? Tor abas de tui no óileyo hono tuáñrar farar ata asar maincé sine, farar maincé sine, zirar maincé, iba folana. Engo, ki faran fujjai, ki hókumot loi, ere sorkar loi lorai goribo buli no hoór né, mukabela goribo buli no hoór né? Hoda añára saile sorkar loi uddá mukabela gorim, añárar ere tuáñra hono partor manúic ere no goillo. Power asé buli hoór deri. Inki, hé? Gura agagura 1.5 kilomitar no óibo, hítara bóle sorkar loi lorai goribo, maramari goribo. Te hoile muke hoi zargoi, ítara hodún endilla hoór deri aga baraiyore, iba beci hóbor gua buli buze fan, koume híbare beci dam de fan, hendilla ka aga barai hoór de, añí bosu dongor telifon maijjilam, in sojjul gori ore abbar ere der, dasa in ere, añár bousor loi hotá hoilam, añár bous beci cúndor, in abbar save gori abbar ere der, in hodún hotá hoór de ya, ene, yián no gorí, Allattú mago. Tuáñre hoilam de, noiya zagat zaile noiya dosti. Uggúa zongolot mazé zodi fañs átiyar furai tákonor baade yó húciyar táa foré manúic uggúattí. Kiyá? Hoi no fari hotókkonot kiyó. Sairó dahóte tar fara asé, yar baade yó te húciyar bonduk uggúa loi fari. Kiyó? Zodi se noiya zagat za, manúic ibar noiya plan, noiya sistem, noiya beggún, noiya dosti. Ibattú óibo, tuáñr battú hoódde, 60 bosóror age rasta dikkíla de hín loi ar ham nái. Ó ki na? Te tuñí hoódde goróddin beggín bul, hínottí oinno koume faida gorér yián hoitó saidde. Yar baade só, hoódde ki, kobhi kobhi, atikka atikka, bála óibolla nathok ó gorá foré maincótti, iín nathok goródde. Ehón hodún deká ówa, añárar, dóro na, beci buzóiya, beci zanoiya, bout dhoilla manúic nani ehón interview dedde, ere bútore bout de, buzabuzi ókkol goródde, buza ókkol asé ya, buza ókkol. Toi ítara, buddí ókkol no der niya, bála óibolla buli nathok gorédde, ítara dil ar dilla. Yá hoi faro né? Iín bála óibolla nathok gorédde. Ítara dilor bútore ar dilla. Héndilla kessú edin nai, Japanottú loi, intú loi, untú loi. Etodin bóla no aiyé, yá ekka gorí gorom mikká ódde, ar bicán fitting laimmai. Etodin bóla no aiyé, yá, bout bosór agottú lota hoi hoi aiyér de, Rohingyar media thiañ diya foredde óile beggín ai zaibe. Kiyá? Thiañ diyóre húni ki ham goittó no saá. 50 thiañ zodi mace diya fore, manúic íbattú zodi 10,000 thiañ income táke mace, íte 50 thiañ íbale bor goríbo. Na kotó zargói de bank ot. Hétolla ham goittó no saá. Deikkó né? ANA bon ói giyói. Arkan Today bon ói giyói, héndilla APM bon ói giyói, héndilla aró ZTV r, Ma TV, Boin TV, Birbijja TV, de asé hoto dilla TV kúille, beggín bon ói giyói. Kiyá? 1 mac, zoucot mazé 1 mac, 2 mac, 3 mac, 6 mac, héddur sole de, yar baade húni ki ar thiañ no de. Hétolla thiañr gín bekkún bon ói zaibo en hoidde. Imandarir ziín asé, iín táibo de, mane ziín imandarir uore goré, tará gún táibo de. Toi yá etodin bóla de bon ói giyói goi, ar bicán. No, yá abbara kiccú ham, Arkanor zobinor mazé Moge musolman marer, musolmane Mogor uzu kiyal gorer, en gorer, Bormar uzu kiyal gorer, hoto dilla no soler niya propaganda, abar mocakel hoijja goríbolla buli ar bicán fitting agi. Hannak, odinna dóri ore, añárar MP sábore loi, ar zonore loi, ítara ekkán gom hotá hoiyé de eçe asé. Tuáñra ekkán hotá faiyó. Tarár hotá bútottú ekkán faiyó né. Ar hoóidde, gom óibolla nathok gorér buli. Gom óibolla uggúa nathok gorér en hoóidde, iya. Nathok gorédde. Óine, ítara edin uggúa part baindé. E part hínor zoriya honókkan ham óibo de asé. Ehón soledde power moidanor. Power zattú asé, hókum tar. Ehón soledde. Moidanor bol zattú asé, hókum tar. Ene Allar Rosulor matai tuáñra yó moidanot asó de, ítara yó zodi Allar bol loiyóre goródde óile power tuáñrar. Ene Moge saát diyó cisiyan. Añára hoçé, ki nam hoó, Rohingya yó hoçé untí dóñk der, ICJ ttú Bormar sorkarore, ítara dóñk diyóre untí, Interpol ottú uitaré dóriyóre loi zaito, aite, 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 eddur foóñsite, foóñsite zobinor mazé Rohingya udda nai. Tó añárar zobin, zobin yián añára hókumot gorí de, eçé añára táki de, añára bocobac gorí de, hotá yián ai zaibo goi. Moge sailde yián, yián. Tó musolmane hoódde ki hénken óibo? Añára hénken át but gorí boi táikkum, añára basi fari de hítare sáñt loiyóre, bolor tole gorí loi. Ene mora miya bou tuaite giyé fán gorí bolor tole sáti loi, zuta gín átot loi, bou tuaite noile fán gorí Rohingya neilloi. Te er baad tó hodún tuñí gom óibolla hodún nathok doóddiya. Tuáñr uggúa gom óibolla iín interview dedde iín akser icca oçé ham soler uwa hoóidde ar bicán propaganda goríbolla agiyói, oçé ham soler ar bicáne propaganda goríbo. Tóile ya goríbolla agi uwaiyo goijjíl. Mazótte abbar ebbe nifi zaite, zaite, zaite ebbe thak gorí taházor sárat giyé, ya aziya kaliya, abbar dahá zadde eggúa duwá no dahá, 3-4 mac tutule no sole, ekkuar hoçé giyói. Te hoilé íba agiyói, íba ya gorí cúru goijjé ya, tuáñrare buddí diyat. Untú zaile gom óibo, Nozrul Alom Sodori eri, untú gile borabor óibo, odá hottí zo, añára Miyong Allar futta Allar, Miyong Laing hotá hállo hoiyé de, íba hon. Miyong Laingor connection asé de íba hon. Duniyaiye sai roiyé de. Miyong Laing hállo hotá hoór, hoçé zar ken. Amerikar dóil decóre zodi, hé, pahár meja bútorti mari de dóil, Hódar kosom, hoór eri, kobi kobi nathok gorá fore gomor. Goró, goró, foredde goró, gom kúalaibálla goró diri, lekin uán no goijjó, koum eçe asé de, hodún manúic zadde, hodún manúic giyé de, hínor uore nuksan óibar no goijjó, yián zobordos hóraf. Allah beggúnore toufik dók.